Fáilte go Coláiste Chamuis. Lonithe i gcroílár Ghaeltacht Chonamara. Táimid i gcroínt ardúidisiún agus ardanga ó 1973. Cruthúin Coláiste Chamuis eispéiris Ghaelacha dhearfacha. Le spraoi, cardis agus sár Ghaeilge do dhaoine óga na hair. Tugann Coláiste Chamuis an spás do dhaoine óga, fás agus ferbert farsanta a dhéanamh. Cuireann muid cúrsaí den chéad scoth fáil, le foireann thiomanta chumasach. Cuireann muid béim eispéiris shóisialta speisialta. Coithíonn muid nasc dangan idir scoláirí, an teanga agus ar gcultúr Ghaelach. Níl mé an cur focail, an méid gráta agam le Coláiste Chamuis. An conceap sin gur féidir an bhléige chuircail cín i meálaí spraoile sóisialta is fiúí labhairt, is féisí labhairt agus teanga bheo. Tá trí ionad ag an Coláiste i gcroílár Ghaeltacht Chonamara, agus slí in Atlantaigh Fhiáin mór timpeallaithe. Tá clú agus cáil ar Coláiste Chamuis, mar gheall ar an méim a chuireann muid ar ólam na Gaeilge. Baineann muid leas as na teicnící agus na háisina múnteoireachta is éifeachtaí in ar gcomharchlum nuálach. Cuireann muid fáilte roimh ólamóirí ag gach leibhéal líofaachta. Mar, le Coláiste Chamuis, is fiú agus is féidir.